Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra, para poder cantar también sus alabanzas. Dios nos permite muchas cosas en este tiempo para poder escuchar, para poder entender su palabra. Solamente debemos oír, ¿no? Estar prestos a cada momento, ¿no? Dios nos permite mediante la iglesia, ¿no? En la mañana, en la tarde, en la noche. Realmente debemos estar atentos, ¿no? En la mañana nos podemos estar con la hora piadosa, ¿no? Los miércoles también tenemos el culto de oración. Y en la semana también tenemos la reunión de casados, de casadas, el culto de la mañana a las 10, ¿no? Y el culto de la tarde a las 3 el domingo, ¿no? Realmente es una gracia la cual Dios nos permite. En este tiempo también estamos en semana de oración hasta mañana, ¿no? Para también Dios nos permita el poder asistir. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. Del himnario nuevo, por favor. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Realmente en Cristo podemos ser felices en el corazón, en nuestra vida. Él nos da la paz, la seguridad para poder seguir avanzando. ¿Cuántas situaciones vienen a nuestra vida? ¿Cuántos problemas? Y estando solos no lo podemos resolver. Siempre vamos a tener queja, siempre vamos a tener situación. Pero cuando nos agarramos de Él, realmente todo pasa. Todo pasa como la niebla, dice, ¿no? Realmente es muy importante y necesario el poder sujetarnos de Él, sujetarnos de su palabra. Ese tiempo también tenemos, ¿no? Para poder trasladarnos. Ya se va a firmar, ¿no? El día 12 y el día 13 vamos a trasladarnos de lugar, ¿no? También Dios ponga en los corazones, ¿no? Para que cada uno de los hermanos pueda tener el corazón dispuesto para poder servir en ese tiempo. No solamente con fuerza, sino también hablando, conversando. Eso es también parte de vivir en comunión, ¿no? Estar los hermanos juntos. y poder avanzar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 123. Himno 123, o sin Él no puedo vivir. La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la pueda quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, hay dolor, y la gente vive con temor, hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. Al recibir la salvación, muchos podemos decir, ¿no? Soy justo, santo y perfecto por la sangre de Jesucristo. También nos dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Y realmente las obras que se hacen, cómo avanzamos, es porque Él camina delante de nosotros. Él nos guía, Él nos pone su corazón para poder seguir avanzando. Solamente debemos creer, ¿no? Que Él hará todo, que Él murió en la cruz por nuestros pecados, derramando hasta la última gota para que nosotros seamos salvos. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 124. Himno 124, Cuando conocí a mi Salvador. Mi corazón estaba triste, en vanidad y soledad. Vivía solo para gloria y todo fue un gran dolor. Un día conocí a Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y feliz estoy. Mi corazón se burlaba antes de los creyentes en Jesús. Toda mi esperanza se fue al no cumplirse mis sueños. Un día conocí a Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y soy feliz. Pasé muchos años siguiendo los deseos de la carne. Mi corazón vacío estaba, nada lo podrá llenar. Un día conocí conocí a Cristo, mi querido Salvador, la tristeza de mi corazón se ha ido y feliz estoy. Un himno muy hermoso, ¿no? Un día conocí a Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y feliz estoy. Es lo que decía el coro, ¿no? ¿Cuántos estamos felices este tiempo? Situación por situación, sin importar lo que pasemos, ¿no? Podemos ser felices, confiando en que Él va a trabajar por nosotros, Él va a hacer las cosas. Como dice en la palabra, ¿no? Y fue la tarde y la mañana, dice. En la tarde muchas aflicciones, muchas situaciones pueden venir a nuestro corazón, pero es justo en el momento en el que Dios trabaja. Y para nosotros, en la mañana llega, ¿no?, la esperanza. Ya no son los días del hombre, ¿no?, sino los días de Dios los que nos guían. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 126. Nadie entiende como Cristo. Nadie entiende como Cristo, es mi amigo sin igual. En el trono de la gracia, Jesús espera por mí. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Nadie entiende como Cristo mi corazón. Con dulce voz me llama para llenarme de paz. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Nadie entiende como Cristo en momentos de presión. No debo desanimarme, el Señor me cuidará. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Nadie entiende como Cristo frente a mi debilidad. Aunque cometa errores, Jesús todo cubrirá. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Solamente Él está cerca de nosotros, ¿no? Él nos agarra, nos lleva, nos carga como sus ovejas, ¿no? Es una gracia que Él haya dado su vida por nosotros. Solamente debemos tener agradecimiento hacia Él, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 130. Cristo vive en mí. Sin su luz, mas su palabra me encontró, ya Cristo vive en mí. vive en mí. Cristo vive en mí. Que de que Cristo viva en mí. Al llegar la luz del Señor, la oscuridad se va, se ilumina mi vida, pues Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande que Cristo vive en mí. Como dentro de la semilla vive la hermosa flor, así anhelo estar con él, su espíritu vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande que Cristo viva en mí. Como Jesús anhelo ser, llena mi corazón, sus palabras guían mi ser, yo Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande que Cristo viva en mí. Muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos. Esta noche vamos a tener el servicio de oración. Juntos vamos a orar al Señor, también para que Dios nos permita la gracia. Entonces, esta noche, antes de pasar con los testimonios, vamos a orar. Voy a pedir que por favor inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias, Señor, en esta noche por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, juntos reunidos, Señor, poder escuchar y orar, Señor. Padre, le pedimos su misericordia, Señor, su gracia. Estamos a días, Señor, para la firma y el traslado, Señor. Padre, estamos agradecidos, Señor, porque en todo este tiempo que hemos estado en este sector, hemos visto, Señor, su obra, su gracia, también en la zona, Señor. Muchos vecinos conocen la iglesia, han escuchado en algún momento, Señor, la palabra, tal vez de lejos, pero aún así, Señor, donde usted nos ha llevado, siempre han habido, Señor, buenos resultados, Señor. Y ahora nos toca ir a otro lugar, Señor, donde estamos seguros, Señor, que también su palabra trabajará, Señor. Padre, esta noche también estamos agradecidos, Señor, porque permite que los hermanos lleguen, Señor. También los hermanos, Señor, que están en camino, pueda apresurar sus pasos, Señor, para que ellos también puedan llegar, Señor. Padre, así como escuchábamos, Señor, el día domingo, podemos pensar, Señor, realmente en nuestro corazón, en lo más profundo, Señor. Realmente, ¿cuál es el plan, Señor, de usted, Señor, para con nosotros, Señor? Así como en el pueblo, Señor, de Israel, Señor, mandando a estos 12 espías, Señor, por 40 días, Señor, ellos podían ver, Señor, la situación de ese pueblo, la tierra prometida, Señor, donde fluía la leche y la miel. Realmente siempre, Señor, hay dos noticias, Señor. Aunque una parece negativa, la otra parece positiva, pero al final, según su voluntad, también nosotros queremos avanzar, Señor. Confiando, Señor, 100% en su palabra, Señor. No confiando en nuestro pensamiento o tal vez en el porcentaje o alguna otra situación, Señor. Padre, por eso le pedimos su misericordia, su gracia, Señor, que nos pueda dar, Señor, a través de su palabra, a través de su siervo, Señor, tan precioso que día a día nos comparte, Señor. Padre, estamos agradecidos, Señor, en esta noche. También le pedimos por los hermanos que se conectan a través de las redes sociales, a través del Facebook, Jerusalén Radio en Bolivia, Señor. Realmente es una gracia y una gran bendición, Señor, que este Evangelio se esté esparciendo, Señor, por diferentes medios. Aún nos falta, Señor, por eso le pedimos su sabiduría, Señor, para poder avanzar y llegar, Señor, hasta el último rincón de nuestro país, Señor. Padre, estamos agradecidos en esta noche, oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, quien desea pasar a testificar, compartir cómo Dios está trabajando en su corazón, cómo Dios le permite hallar su gracia, ¿no?, delante del Señor. Adelante, hermano. Buenas noches, hermanos, nuevamente, ¿no? Este tiempo me siento algo nervioso, no sé, tantas cosas. Pero es como decía el pastor, ¿no? A veces estamos sí, no. Realmente, pastor tocaba mi corazón con eso. Muchas veces yo he sido muy indeciso para avanzar, para hacer las cosas. Pero Dios me muestra, ¿no?, que en Él está su voluntad. Yo desde el campamento de Argentina, ¿no?, podía viajar con mi esposa, ¿no? Aunque nosotros ya habíamos pensado viajar, ¿no?, a Argentina en el campamento cuando era el CLF, y no pudimos por el trabajo. Pero luego de un año, 2 años creo que fue el CLF, ¿no? Y dijimos, no, vamos a viajar, tenemos que viajar. Si no viajamos, no sé qué va a pasar. Pero así planeamos, ¿no? Pensábamos. Con una mentalidad así, mentalizándonos para el viaje. Así. Aunque estoy con mi hijito, ¿no?, es un poco difícil porque siempre camina, corre por diferentes lugares. Pero así pensábamos, ¿no? Cuando estábamos para viajar, justo ese tiempo ya mi esposa estaba embarazada. Y ya dijimos, no creo que pueda viajar porque va a tener situación, va a tener dificultad. ¿Qué vamos a hacer, no? El pasaje también estaba muy caro por avión, era más difícil. Y las náuseas de mi esposa, no sé, muy difícil parecía, ¿no? Entonces me dijo, no, tú nomás viajar, decía. No, yo no puedo viajar, decía. Quiero viajar contigo, ya habíamos pensado, ¿no? No, tú nomás viajar, me decía. Y en eso, ¿no?, ya me había mentalizado otra vez, ¿no?, pensando, yo voy a viajar solo, ¿no? Bueno, voy a estar allá, voy a escuchar, voy a participar, voy a ayudar en lo que Dios permita, voy a hacer eso, como mentalizándome, ¿no? Pero justo el tiempo en que íbamos a viajar, ese mismo día, ¿no?, mi esposa, otra vez dice, ¿no?, mirando a una hermana, ¿no?, que estaba viajando con sus 2 hijitos, y una hermana mayor, ¿no? Así ellas pueden viajar, yo, ¿por qué no puedo viajar? Decía. Entonces ese mismo día dice, ¿no? Vamos a viajar, vamos a ir. Pero ya habías dicho que no vas a viajar, así. Yo peleaba con mi corazón, ¿no? Pero realmente Dios me mostraba mediante mi esposa, ¿no? Dios realmente me ha dado una esposa muy hermosa, muy bella. Realmente es lo mejor que Dios me ha dado, ¿no? Y ella, mediante ella, ¿no?, siempre me dice, vas a ir al culto, vas a cantar, me hace el nudo de la corbata. O sea, yo me siento muy agradecido con el Señor. Y aunque no, muchas veces en mi corazón flaquea, tengo mucha situación o dificultad, pero veo, ¿no?, cómo Dios se va encargando de mi vida, cómo Dios se va encargando de mi ser. Por eso dice, ¿no?, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Yo vaya donde vaya, aunque digo, no puedo, es difícil para mí. La situación a veces es muy grande, digo. Pero Dios está delante, Cristo está delante, ¿no? Él hace las cosas. Aunque yo no sé muchas cosas, me falta totalmente. Pero Dios así también me permite avanzar, ¿no? Por eso estoy muy agradecido con la iglesia, por permitirme estar aquí, para poder alabar, para poder cantar. Y también puedo pedir, ¿no?, que oren por mi vida. También antes, ¿no?, cuando asistía a la iglesia, igual me habían puesto en el coro, ¿no? Yo asistía al coro, pero era mi corazón muy soberbio, muy, muy altivo, así. Cosa de que me dijeron una simple cosa y me salí así. Ay, no, no me aprecian, no, yo soy así muchas veces pensando, ¿no? Hasta incluso, ¿no?, un día de la madre tenía que estar en la puerta, ¿no? Y decía, voy a ir, no voy a ir, ¿qué hago? Y no fui, ¿no? Y desde ahí ya no vine a la iglesia. Pero pastor decía, ¿no?, la anterior, que Cristo vive en nosotros. Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Entonces, Dios pone, ¿no?, a mi esposa, al trabajo a disposición. Todo hace conforme a su voluntad. Yo solamente puedo ver cómo Él trabaja en mi vida. Si yo veo dificultad, Él ve, ¿no?, la esperanza. Él ve más allá, o él hace las cosas más allá. Por eso debo sostenerme y agarrarme fuertemente, ¿no?, de Él. Y también mi familia, mi hijo, ¿no? Hace tiempo también le estoy llevando al dentista, ¿no? Muchas veces soy muy irresponsable y no lo cuido, ¿no? Sus dientecitos están un poco mal. Y viéndolo, ¿no?, ahí llorando, sufriendo, ¿no?, por el dolor. Ah, pero debo ver más que todo que Dios me ama, ¿no?, de esa manera. Disculpen, hermano, pero así es como Dios va trabajando en mi vida ese tiempo. También, como les pedía, ¿no?, puedan orar por mi vida, puedan orar por mis situaciones o lo que esté pasando. Pero yo sé que Dios se va a encargar, ¿sí? Hasta aquí, muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea compartirnos su testimonio? Adelante, seminarista. Buenas noches, hermanos. Sí, quería compartir mi corazón, ¿no? Porque la verdad es que yo no testifico. No me gusta ver mi rostro en la pantalla y por eso siempre trato de escapar, ¿no? Sí, este tiempo muy pronto yo voy a dar a luz, ¿no? Entonces por eso quería agradecer a Dios primeramente. Y he subido, ¿no? 20 kilos, 21 kilos y medio, ¿no? Nunca pensé subir tanto así. Y esta etapa para mí era muy cambiante, ¿no? Porque yo nunca he andado, ¿no?, en el hospital o tener ese cambio, ¿no?, de joven a mujer, ¿no? Y no era tan sencillo para mí, pero yo veía que Dios me quiere bendecir, ¿no? Y me bendijo así, muy rápido. Y por eso, ¿no?, yo quería agradecer a Dios, ¿no?, porque muy pronto así va a llegar el momento. Así he compartido también con las hermanas cómo es. No, yo también no sé, ¿no?, esa experiencia. Y también mi mamá no está acá, ¿no? Y aún yo le pedí que venga, pero ella no puede, ¿no? También tiene sus problemas delante de Dios, así, ¿no? No quiere regresar porque por su vida, ¿no?, de casada también ella le es difícil y no quiere, ¿no?, regresar a Bolivia, ella está en Chile. Y entiendo, ¿no? Pero Dios también me permite a las hermanas, a las evangelistas, a la misionera y a mi esposo, ¿no?, para que estén conmigo, ¿no? Y este tiempo, ¿no?, estamos compartiendo, ¿no?, con el pastor en el seminario la vida de Abraham, ¿no? La vida de Abraham. Abraham fue llamado, ¿no?, a los 75 años y su fe fue establecida después de 25 años, así. Y de verdad pasó mucho tiempo, ¿no?, como para que Abraham pueda establecer la fe en su vida. Y yo también, ¿no?, A veces también me pregunto, ¿yo cuándo podré establecer la fe en mi vida? ¿Con cuándo se podrá manifestar, no? Así como Abraham, poder entender, ¿no? El oír. Y anhelo, ¿no? ¿Cuándo será así, no? Y este tiempo, justamente el pastor nos decía, ¿no? Como esta parte llegaba mucho a mi corazón. Nosotros en la vida de creencia o bueno, en el seminario, podemos comparar nuestras vidas, ¿no? O tal vez con otras personas, ¿no? Podemos comparar nuestras vidas y mirando la vida de otros ministros, pensamos, ¿no? Ah, yo pasaré por esa etapa así. ¿Cómo haré? ¿Qué haré? Así, ¿no? Así será mi vida. Pero, por sus errores pensamos que, o por sus dificultades que Dios le permite, pensamos que así vamos a vivir nosotros. Entonces eso nos espera, ¿no? Entonces solamente hay desesperanza. Yo muchas veces pensé así, ¿no? A esa etapa yo la voy a pasar, ¿cómo iré a reaccionar? ¿Qué voy a hacer? Así tengo que hacer, así. O llegar a un momento donde yo ya no quiera nada, así, porque va a llegar. Entonces, esto es como esperando esa vida, ¿no? Esa vida pasará en mí, ¿cómo voy a hacer así? Pero había otra parte, ¿no?, que decía, pastor, no vivamos de esa manera, ¿no? Sino vivamos agradeciendo cómo Dios nos permite muchas cosas buenas, ¿no?, dentro del Evangelio, no solamente cosas negativas, sino nosotros siempre tenemos que ver cómo Dios trabajó, cómo Dios me bendijo con la familia, cómo Dios me da muchas cosas así. Si nosotros como cambiamos nuestra manera de ver o agradecer a Dios, entonces podemos vivir otro tipo de vida de creencia, ¿no? No sufriendo o esperando esa vida, sino viviendo con agradecimiento así. Entonces, de verdad, Abraham estableció su vida de fe después de 25 años, ¿no? Pero Dios nos permite a nosotros, a las personas, en nuestras vidas, el testimonio, los errores, todo, ¿no? Lo que pasa en la vida de cada persona, para saltar ese paso de dolor, ¿no? Para aprender y no caer en eso también, ¿no? Pero muchas veces nuestro corazón solo quiere juzgar la vida de otra persona, ¿no? Ah, ella vive así, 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 o él vive así, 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 entonces no debo ser así. Simplemente Dios nos enseña a reconocer que de verdad a través de esa persona yo puedo adelantar un paso más gracias a su vida de creencia, ¿no? Esa parte así como llegaba mucho a mi corazón por la vida de Abraham y especialmente, ¿no? Yo también quiero agradecer a Dios, ¿no? Porque yo también nunca pensé tener una familia, ¿no? Sí, a veces dentro del seminario, carnalmente, ¿no? A veces no es cómodo, no porque haya necesidades, sino porque realmente no nos gusta doblegar nuestro ser, ¿no? No nos gusta aceptar, no queremos recibir la guía, sale, ¿no?, nuestro ser. Entonces, por eso muchas veces, por no entender el corazón de Dios, nosotros nos frustramos, sufrimos o nos victimizamos, ¿no? Pero si María Isabel cambia, ¿no?, su corazón, entonces agradece, hasta porque Dios me permite tener un hijo, hasta porque Dios me permite tener un esposo, o estar dentro de la iglesia, que mi corazón esté tan tranquilo, ¿no? Porque afuera, ¿no?, en el mundo, yo tengo que llevar mi dificultad, tengo que llevar mi propio peso, tengo que cargar mi familia, mis hijos, ¿no? Pero la persona que es salva puede dejar todo eso en manos de Dios y descansar. Esa es la verdad, la diferencia entre una persona que tiene a Cristo, que es salva, y la persona que no, ¿no? Porque afuera las personas no tienen donde descansar su dolor, ¿no?, su dificultad, sino que ellos mismos tienen que cargar ese peso, ¿no? Pero nosotros, por haber recibido a Jesucristo, tenemos, ¿no?, aún es difícil, pero tenemos en quien reposar nuestro corazón, que es Jesucristo, ¿no? Un día iremos al cielo, así tenemos gran recompensa. Entonces, este tiempo, ¿no?, que Dios me permite también, el embarazo, ¿no?, prontamente dar a luz también. Tengo mucho miedo, ¿no? Al principio todo este tiempo tenía mucho miedo porque muchas veces yo escuché, ¿no?, muchas cosas acerca de los bebés, no nacen bien, tantas cosas, ¿no? Peor que muchos pensamientos, ¿no?, llegan a mi mente así. Y agradecía también mucho al siervo porque él me daba mucho trabajo, ¿no? Yo pensaba, ¿por qué me da tanto trabajo el pastor? Tanto tengo que, a veces, si no es mucho como físicamente, pero hay que pensar, ¿no? A veces quiero echarme, pero ay, me falta esto, así, no puedo, tengo que estar coordinando, el cerebro tiene que estar pensando, ¿no? Entonces el pastor me decía, agradece a Dios, me decía misionera, porque te damos mucho trabajo, porque si no, tú vas a estar con tus pensamientos, ¿qué será de mi bebé? ¿Cómo será mi bebé? ¿Dónde estaré? ¿Por qué no tengo esto? Me falta esto, me falta lo otro, no tengo nada, no tengo nada, entonces así voy a vivir. Entonces, pero el siervo Dios piensa, ¿no? Diferente para mí, para que yo no viva esa, no caiga en mis pensamientos, ¿no? Porque la dificultad muchas veces ha llegado momentos donde peleaba con mi esposo porque siempre salía cosas negativas de mí, no, no tengo nada, Dios no nos permite nada, o sea, así, ¿no? Pero rápidamente como podía, mi esposo me decía, ¿por qué no tienes agradecimiento? Por lo menos vamos a tener un bebé, así. Y de verdad cambiaba, ¿no? Todo lo que sale de mi boca, eso es cierto, así yo no tengo que vivir con un corazón que no cree en Dios, aún yo no tengo nada, pero Dios permitirá, y si es así está bien, así. Entonces de verdad llegaba la paz en mi corazón, ¿no? Porque de verdad la situación no es nada cuando hay la palabra, ¿no? Y simplemente puedo vivir este tiempo muy, muy feliz, ¿no? Porque sé que Dios está encaminando mi vida y me bendice, ¿no? Dentro del seminario, sirviendo al Evangelio, ¿no? Realmente hay muchos defectos dentro de mí. Yo soy una persona carnal, al igual que todos, ¿no? Soy muy carnal, tengo muchos deseos, tengo muchos pensamientos, o también quiero hacer, o me condeno mucho, ¿no? Por no vivir una vida de creencia supuestamente perfecta para ser digna de Dios, así, ¿no? Porque a veces yo también quiero vivir así. Al principio me esforzaba mucho, ¿no? Porque algún trabajo que me daban, yo pensaba que es por mi capacidad, ¿no? Ah, yo puedo, por eso pastor me da. Ah, porque yo puedo, así. Pero aún estando hasta los 6 meses, ¿no? Yo caminaba, estaba encargada de cocina, iba, yo puedo. Yo siempre miré, no, no hay que descansar, así. Antes era así, ¿no? Un poco más estricto. Y yo me había como traumado, se puede decir, con esa idea. No tengo que descansar, tengo que hacer, tengo que demostrar que soy fuerte, tengo que demostrar que yo puedo, porque eso significa que Cristo está en mí, así. Así como fuerte, fuertemente mucho me exigía a mí misma. Pero una vez la hermana Juana, ¿no? Así comentó, un día te darás cuenta que tú no puedes, así, y se fue. Ni siquiera tuvo la comunión conmigo, así no comentó, ya te darás cuenta, me dice, ¿no? Ahí yo podía entender, descansé en mi corazón, sí, soy una persona de verdad que piensa, que se conoce y que puede salir algo bueno de mí, así, o que yo puedo tener una vida de creencia perfecta, o que yo todo lo puedo, ¿no? Pero yo no puedo nada si Cristo no está conmigo, yo no puedo nada si Dios no me ayuda. Pero viví muy equivocada, no pensando que mi esfuerzo o que todo lo que hago, eso es porque Cristo está conmigo, así. Pero eso no es nada, ¿no? Yo soy muy, muy débil, sí, puedo estar siempre parada, ¿no? Pero realmente soy débil, ¿no? Si Dios no me da su gracia, no puedo ni tener un hijo, ¿no? Pero Dios está, cuando yo escuché eso lo que ella me dijo, de verdad mi corazón por primera vez descansó, ¿no? Ahora sí puedo echarme tranquila, porque siempre me condenaba. No, no tengo que estar acá, tengo que estar haciendo, porque sí o sí me van a... No sé quién me metió esa idea, pero así fue en mi corazón, ¿no? Misionera no es así, pero en mi corazón se formó de esta manera, así, porque mucho tiempo tal vez yo vino así, esto tiene que hacer así, pero yo más bien soy una persona que mucho hace, ¿no? No descansa en Dios, siempre quiere obrar así. Entonces fue al contrario el trato, no descansa, no haga así, pero yo siempre quería esforzarme más así. Este tiempo de embarazo no es muy esencial para la vida de creencia, para mí, ¿no? Porque me hace entender que no puedo nada, ¿no? Sin la ayuda de nadie y especialmente sin la ayuda de Dios. Por primera vez yo podía sentir a mi límite. Yo no puedo así. Si Dios no protege a mi hijo, a mi hija no puedo. Si Dios no hace crecer, yo tampoco, o sea, no está en mí en hacer crecer en mi vientre a un ser, ¿no? Es de Dios nada más, así. Podía llegar a ese punto de encontrarme con Dios, así. Ahora viene la etapa más difícil, ¿no? Que es el parto, no sé, pero solo sé que es doloroso y estoy orando a Dios también para que sea normal, ¿no? Para no tardar mucho tiempo en reponerme, así, no, porque es un poco tal vez más difícil. Así, ¿no, hermano? Yo pido su oración también de ustedes para que pueda ser muy rápido y también pueda recuperarme muy rápido, así para avanzar nuevamente así en la iglesia, ¿no? Eso quería compartir, hermanos, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a escuchar al coro Nueva Alegría, dos presentaciones de los himnarios nuevos, el himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 55, Señor de Amor. Entonces, también, ¿no?, voy a pedir a los hermanos que puedan ir apagando sus celulares, esto para no causar interrupciones durante la prédica, y también, ¿no?, a los hermanos que están tal vez en las redes sociales, estar en una posición adecuada junto a su Biblia para escuchar la palabra que es tan importante para nuestro corazón. Amén, hermanos. Entonces esta noche vamos a recibir, sí, al coro Nueva Alegría con fuertes aplausos. Nunca cambia su amor, la gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Adelante, Pastor. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Tas hermanonaka hermanonaka. Si ñawpaqta iskaykaq Reyes librota ñawirisunchis suqta t'aqayninpi. Iskaykaq libro Reyesta suqta t'aqaypi. Ujninmanta qanchis chijllayninkama ñawirisunchis. Iskaykaq libro Reyesta ñawirisunchis suqta uj chijllayninmanta pacha qanchis chijllayninkama. Kunan tukuychu tarinkichis kunan ñawirisun. Iskaykaq Reyes librota suqta t'aqayninpi uj chijllayninmanta pacha ñawirisunchis. Uj kuti profetasqa Eliseota nirqanku, mayniqpichus qanwan tiyakusanchik kay chiqaqa ancha k'ullkuña. Jordan chayniqman rinanchik, chaypitaq sapa ujninchik khurkusta k'utuspa chaypi tiyakunanchikpaq uj wasita ruwakamusunchik nispa. Eliseotaq nirqa rillaychik nispa. Ujnin kaqtaq payta nirqa qampis ñuqaykuwan kamachisniykiwan khuska riy ari nispa. Paytaq kutichirqa haku risunchik ari nispa. Paykunaqa Jordanman rispa sach'asta k'utuyta qallarirqanku. Ujninri sach'a urmachiyta qallarisaqtin achan yakuman urmaykurqa. Paytaq qhaparikurqa wiraquchiy chay achaqa mañarisqalla karqa nispa. Hinapi Diospa profetanqa tapurirqa maymantaq urmaykunri nispa. Paytaq rikuchirqa maymanchus urmaykusqanta. Chanta Eliseoqa uj k'aspita k'uturpariytawan chayniqman chuqaykurqa. Achatataq yaku pataman tukamurqa. Eliseotaq nirqa uqharikapuy nispa. Paytaq urqhukaporqa. Qanchis chijllayninkama ñawirinchis. 12 junio killakama hayk'a p'unchayta faltan? Yupasankichis suqta p'unchayllaña faltashan. Imaynata ninku yupay nispa kaypi? Chay tiempo kutirimusaña 12 junio killamanqa pisillaña faltashan. Chantapis wawqimasis khuska orashanchis kay semanapis sapa p'unchay hamunku ch'isninpi chayamunku wawqimasis khuska orayku. Kunan faltanraq kanpis pero chay día imantachus Dios llank'arinqa chayta suyaspa Diospa obranta suyaspa chayta qhawarinapaq ñuqayku hina suyasayku. Amén. Ñuqa seminariopi kasaqtiy kay seminarista Marlene seminarista María Isabel kikin kikillan sutin Marleniwan María Isabel Marlene kikillan kaspina Marian kachips kikillantaq mana atikunchu mana yuyaychay atinichu allinta. Mana ñuqa hayk'aq tukurirqanichu, ñuqa huch'uy kasaspa tatas nipataqa suqta churisnin karqa. Coreanopi sutiqa Qonsu, Qonsulim. Coreanopiqa tatanpaq apellidollanta apan, mana mamanpaq sutinta apanchu. Coreanopiqa apellidomanta wajyamunku chanta recién Ingonsu nispa wajyawanku. Sutillaymanta wajyamunqanku chay Ingonsu, mamayqa kuraj kaq churinmanta pacha Imbian Gil iskay kaq, kinsa kaq Imbian Gil, Imbian Juan tawa kaq chu wawqi masi, chanta panay, chanta ñuqataq tukukuyninpi kani. Ñuqata wajyanawanpaq Don Charles nispa, Bion Gil, Bonji, Bongua nispa wajyawan. Tukuyta wajyan kurajmanta pacha ñuqata qhipata wajyawan. Imaraykutaq mamay ma sutiyta yarikunchu nispa nej kani, nichu wawan kani nispa nej kani, callemantachu apaykamuwan nispa ñuqa t'ukuriq kani. Ñuqata wajyamunawanpaq ñawpaqaypi kasan kanpis, pero waj sutiwan payqa wajyawan. Qonsu sutiyqa, pero kurajpa sutinwan payqa wajyawaq, Pongil. Tukuytapis wajyaq, pero ñuqaypa sutiyta payqa qunqaq. Ñuqapitas kunan kinsa wawasniy tiyan, uj qhari, iskay ususis. Kuraj kaq Songo, iskay kaq Inche, kinsa kaq Inso. Hina sutikunku paykuna. Payta wajyaspa unata wajyay munani, ima lluqsin simimanta Unso. Kaypi kasan Unso, payta wajyay munani une nispa ñataq pantani. Sapa kuti hina ñuqa pantani, mana ñuqa chayta entiende atirqanichu. Ñuqatapis edadmi khuykuwasan ñisina. Ñuqa maqt'a kasaqtiy mana chaypi t'ukuriqchu kani, sumaq yuyayniyuq karqani. Pero tiempo pasqamanta kunan tataña kani, kikin tata, kikin mamay ñuqa pantani. Ñuqa kunan entiende atini tataypaq mamaypaq sunqunta. Kaypi wawakuna niraq wawasqa niraq entiendenqankuchu. Imatataq parlay munarqani? Hina seminariopiqa, seminariopi hinalla uj sutilla, chayrayku kikin kikillan sutiqa chayrayku waj sutiwan payta wajyasani. Ñuqapis seminarista kasaqtiy, o seminarista kaspa, seminaristata kawsayninqa sumaq k'achapuni kawsayninqa, kunan chayta ñuqa yuyarini, seminarista kawsaynin paraíso hinaman chay sumaqpuni kasan. Mana ima llakiyninpis paykunaqta kanchu, mana llakispa imaynata paykuna tiyanku. Kunan ñuqa cuenta qukuni, ñuqa seminariopi kasaqtiy imaynatachus nirqaykichis hinata ma p'acha kanchu, kan p'achay kanpis, mana p'acha imaynata tiyasunmari. P'achayku tiyan, pero thantaña p'achaykupis, chantapis mana qullqi kanchu, runapis mana respetakunchu, chantapis menospreciasqa hina qhawakuspa hinarqayku. Pero chay tiempoqa sumaqpuni karqa. Chay tiempopi uj p'unchay kasaspas pastor ñuqaykuta wajyawarqayku. Seminarista mana tiempoyuq kanku, ocupasqa kasarqayku. Chaypi voluntarios kasarqayku. Voluntarios waj llaqtasmanta hamunku chaykunapaq programasta ñuqayku wakichinayku karqa. Chay voluntarios programanqa paykuna ocupasqa kananku tiyan, mana chukusqachu kananku, paykunaman llank'anata qunayku tiyan. Imaynatachus seminarista María Isabel nin kikin karqa. Sapan chukusqa kama imata t'ukunqa? Ah, la pasa ancha patapi, manapis samaytapis atinichu, wañusaqchus kanpis nispa, mamay ripusaq nispa, niraq ripusaspa mamayman qillqarisaq nispa cha t'ukurinman. Hina tiempo kaqtinqa uj t'ukurin. Ah, ñawpaq sipaku munasqaypis imatachus ruwasaq nispa, hinata tukuy t'ukurinkuy. Pero astawan allin ñuqayku ruwasqaykuqa paykunata tiemponta ocupanayku. Chayrayku waj llaqtasmanta provinciasmanta voluntarios chamunku paykunawan khuska tiyaq kayku paykunapaqtaq ñuqayku phisqa phani paqarinmantapacha programata ruwayku. Chay phisqa phani paqarinmantapacha paykunaqa ejercicios ruwanku mana munankuchu kanpis chay paykunaqa ñuqa phiñarikuspa paykunata ruwanayki tiyan nispa nini. Pastor hina paykuna ruwanku ruwanay tiyan nispa phisqa phaqani paqarinpi canchapi correykachachini chantas fútbol pukllachini chanta paykuna kutirimunku hora piadosaman hora piadosamanta desayunanku chantaqa llimphuchanku pichanku tukimata chay pichasqankumanta sapa uj patapis tiyan área sonido diseño gráfico tukuy ima ruwananku tiyan chaypi ñuqa uqharini uj maestrota chay maestrotaqa qhawanan tiyan imatachus ruwasan chayta maestrota ni wañuytachu qan munanki imanata qan hina voluntariota saqinki nispa tareasta qunayki tiyan k'aminayki tiyan nispa ñuqa paytaqa rimani tukuy p'unchaynintin paykuna hina ocupasqa kashanku chantaqa 11 tutayaynin phanipi tukukun niraq puñusaqtinkupis tantakuyku imarayku tantakuyku paykuna uman t'uqyananpaqchu 11 phaninkama nispa paykuna testificananku tiyan mana testificanku chayqa obligayku paykuna sunqunkuta kichirananku tiyan 11 phani ch'isyaypi kamanpiñay q'uñisitu paykuna umanta churanku paykunaqa puñunku pacha paykunaqa wañusqa hina puñupanku may imatapis yachankuchu paykuna puñushallanku chayrayku voluntariosqa voluntariospaq programa ruwarqayku kunan mana ashkha voluntarioschu kan ninapi ñuqaykuqa seminaristawan thaskinallaykupuni tiyan phisqa phani paqarinmantapacha ejerciciota chirishan kanpis ejercicio paykuna ruwanku chanta hora piadosa tiyan Diospaq palabranta uyarinku chantapis q'uñaku tomanku chantapis pichanku tukuy imata evento kan chayqa paykunata kachayku ñawpay wakichimuy nispa paykunataqa kachayku kunanqa seminarista Iván Cochabamba llaqtapi kasan haqaypiqa haqaymanta pay ñawpaqtaña apachimun ima seminariochus tiyan chayta payqa ñuqaykupi seminariopi kasaspa tukuy provinciasta Coreapi rirqayku viajarqayku misión hinata kachawaq kayku 200 iglesias hina tiyan Coreapi chaymanta seminaristasta kachaqawayku waj llaqtasman seminarista imata ruwayku albañil hina llank'ayku ñuqayku albañil hina llank'ayku seminaristasqa chay albañil tukuy may yachaqanan tiyan alicateta imantachus sayarichinapaq wasita chaymanta 2 bolsa cementota phisqa bolsa arenata phatu ñut'u arenata chayta tukuy chayta qhawanayku tiyan y wakin kutin ñuqa naq kani albañilchu kani seminaristachu kani nispa chay tukukun wajman kachallawaykutaq seminario kallantaq ujtawan sakuta corbatata churaykukuyku hina p'achallikuyku kunanqa uj hinay sakuwan corbatawan hatun seminario bíblico tiyan imaynata ñuqa chayman llank'ana p'achawan paykunata hap'iman chayrayku ñuqa p'achalikunay tiyan qankuna riqsinkichischu kay animalta camaleonta camaleón riqsinkichischu seminaristaqa chay camaleón hina kasan tukuy ima tifrarin mana kikinchu chayrayku ñuqa nini paraíso hina seminariopi kayqa iglesiapi teatrota ruwanku pitaq wakichin seminarista wakichina tiyan pita kinan tiyan seminarista tukuy imata seminaristas ruwanku paykunaqa chay camaleón hina kanku uj día actores kanku uj día takiqkuna uj p'unchay albañil waj p'unchay expositor kanku qankuna ni hinata tiyankichischu qankuna hinata tiyaspaqa mana tiyayta atiwaqchischu chayrayku seminarioman qankunapis yaykuychis mana entiendey atinkichischu kayqa sumaqmantapuni kay kawsay kasan mana hayk'a ñuqa kayta qunqasaqchu kunankama ma qunqay atinichu chayrayku predicasqaypiqa Chay seminarista kawsasqayta ñuqa willaykichis mana qunqay atinichu chayrayku huk p'unchay huk provinciaman seminario bíblicoman kachawarqanku. Seminario bíblico kajtin kachawayku, imata ruwayku, qan kay áreamanta encargado kanki, qan transportemanta, qan recepcionmanta, hinata wakichiyku tukuy áreasta ñuqaykupaq chayqa vacación hina. Imarayku vacación? Iglesiamanta lluqsiyku chayqa vacación nispa ñuqayku qhawariyku. Ñawpaqtaqa riyku paseamuyku. Chaypiqa waq wayritata phukuriyku. Chaymanta waq llaqtaman rispa chaypipas qhawariyku q'umir pampasta, sach'asta, chantapis mikhuyta, tawa phani phisqa phanita viajaspa seminaristata ma qullqin kanchu chantapis llarqhan. Chantapis mikhuyku, chaymantapis postreta, heladota mikhullaykutaq. Chaymanta chayaspa chay iglesiaman, pastor chay iglesiamanta wakichillantaq aychata, t'uqyanaykukama chaypi mikhuyku askhata, mapuni mikhuy aychapis faltanchu. Chatapis anciano iglesiamanta apallawaykutaq payqa dueño restaurantemanta kanpis, chaypi encargado kan ñuqaykumanta, chay payman willan nin anciano kunan kayku 30 seminaristas nispa, qanqa 60 hina wakichiy, paykunaqa mas seminaristaschu kanku, paykunaqa animal hina mikhunku nispa. 30 kanku chaypis mayk'aqpaq paykuna wakichin, 60 wakichin, animal hina payqa mikhushallampuni, mikhushallampuni, chaypi ashkhaman churaykunku kanpis. Panaykunas iglesiamanta khuchitachus wakatachus wanchinkus, pero paykunaqa haywamushallankupuni, pero ashkha mikhuypuni chaypi kashan ñuqayku chaypi sumaq mikhuq kayku. Chayrayku waq llaqtaman kachawayku chayqa vacación nispa ñuqayku qhawariyku kusisqas, chaypi wakichiyku seminario bíblicuta, chantapis pastorpaq predicanta, pastor Oxuparpaq predicanta uyariyku, chantapis sumaq mikhuyku. Niraq seminario bíblico tukusaqtin pastor huk p'unchay waqyawarqayku. Tawa phani tardeaykuypi payqa waqyamuwarqayku. Imaynatan mikhurqayku almuerzota ñuqayku? Mana seminarista hinachu mikhurqayku, animal hina ñuqayku. Imaynata animal mikhun? Ashkhata mikhun. Wisayku p'uti pacha hina puriyku, ma puriyatiykuchu. Ashkhatapuni mikhurqayku. Chaypitaq chay áreaman hina wakichispa hinallamanta waqyamuwayku. Pastor Oxupar waqyamusunkichis tukuy seminaristasta nispa. Carguyku kan kanpis chayqa pastor waqyamuwayku chay tukuy usqhayta usqhayta riyku. Chanta paypaq ñawpaqinman chayayku. Pastorpis manchay kusisqa kasarqa. Uyanta qhawarispaqa kusisqa kasan nispa ñuqayku qhawariyku. Yachakunchari kusisqa kasqa, wakinkuna llakisqa kanku, chaypis yachakullantaq. Pastor manchay kusisqa kasarqa, payqa chiqchirisarqa, manchay kusisqa kasarqa. Pastorpis nisarqa sumaqta mikhuni, qankunapis sumaqtachu mikhunkichis? Ari pastor, ashkha mikhuyku nispa. Manchay kusisqa kasarqayku ñuqaykuqa. Seminarista sunqun kicharinanpaq mana imapis kanchu. Mikhuyta haywanaykichis tiyan. Mikhuyta haywankichis chayqa paykuna kusisqa kanku. Chayqa hinalla kashan, mana ima llakipis paykunaqta kanchu. Ma mikhuy kan chayqa paykuna llakisqa kasanku. Chay kawsay manchay k'achitupuni, pastor waqyawayku chantapis watuwarqayku, allintachu mikhunkichis nispa. Ari pastor nispa qhaparirqayku. Ñuqapis kusisqa kasani seminario bíblico ruwaspa, chantapis Dios kay bendicionta quwan, ma ñuqa imapis kanichu, pero hinapi Dios kay k'achata quwan kay evangeliota predicanaypaq ashkha tiempo manchay kusisqa kasani nispa. Chantapis payqa ñuqaykuta qhawariwarqayku, ñuqaykuta qhawarispa payqa, ñuqaykuta qhawarispa, qankunata qhawarispa, ay waqcha hina kankichis, phuti nispa. Ñuqayku kusisqa kasarqayku, wisaykuta hap'irispa t'iqi pacha, manchay kusisqa ñuqayku kasarqayku. Imarayku kusisqa kasarqayku? Ashkha mikhurqayku, chayrayku ñuqayku kusisqa kasarqayku, manaña mikhuypis faltarqachu. Pastor ñuqaykuta qhawaspa, qankuna manchay phutiyta kankichik, ma ñuqayku entiendeyta atirqaykuchu, imaraykutaq miserables nispa niwayku nispa pastor ñuqaykuta qhawarispa pay niwarqayku. Qankuna mana imapis faltasunkichischu, iglesia pasaje qusunkichis, iglesiajta tiyan busesnin, chay may llaqtamanpis provinciaman pusasunkichis, mana chay qankuna pasajeman llakikunkichischu. Mikhuy iskay pachaj iglesia, sapa iglesia wakichin mikhunata qankunapaq. Qankunaqta tukuy ima kapusunkichis, imatataq nin hinata pastor nisarqa? Qankunaqta tukuy ima tiyan, imapis faltasunkichis, p'achaykichispis tiyan, tukuy ima kapusunkichis nispa. Chayrayku qankunaqa miserables hina kankichis nispa. Qankuna miserableschu kankichis o kusisqachu kasankichis? Qankunaqta tiyan wasiykichis, p'achaykichis, tukuy ima kapusunkichis, ma imapis faltasunkichischu. Ñuqayku hinata t'ukuriyku, manchay kusisqa kasayku nispa, pero pastorta uyarispa, ay miserables kayku nispa. Ñawpaqta niraj uyarisaspa manchay kusisqa kasarqayku, pero chayta uyaritawan waqay munarqayku. Chantapis pastor niwarqayku, qankunaqa ma llakikunkichikchu pasakemanta, ni mikhunamantapis, ni p'achamantapis, ni imamanta qankuna llakikunkichikchu, chayrayku qankuna miserables hina tiyankichis. Ñuqa iglesiata qallarisaspa mana iglesia karqachu, ni wawqi masispis karqachu, chantapis menospreciawarqanku ashkhas. Mana wawqi masi kanchu iglesia, entonces imaynamanta ñuqa mikhuyman? Ma mikhuypis karqachu. Chayrayku chaypi mana mikhuy karqachu, chantapis ñuqa chayrayku Diosman orarqani, pasajepapis Diosman mañakuq kani. Wakin runas ñuqata mana allintachu qhawawanku, enemigos kanku kanpis, ma ñuqa ima ruway atirqanichu, pero sapa ratumanta ñuqa qunqurikurqani, Diosta hina mask'arqani. Sapa kuti ñuqa Diosman oraspa, Dios uyariwan ñuqata, chantapis Dios ñuqawan khuska, Dios quwan, ñuqa sapa kuti oraspa, Dios ñuqaman kutichimuwan. Ñuqaqa mana imayuq hinalla tiyarqani, casado, iskay kaq casado, kinsa kaq casado, tawa kaq rishillan casararqa, phisqa kaq pitaq karqa, ñuqa karqani. Mana ñuqa casadochu karqani. Solterosmanta ñuqa kuraq kaq karqani, phisqa karqani. Suqta soltero, qanchis soltero, hinamanta pisimanta pisi yupaspa, paykuna maqt'aslla karqanku kanpis, 20 watayuq kama. Ñuqayku puraqa mana sutiykumantachu waqyakuyku, yupakuyku, phisqa ari kaypi kani nispa, 11 kaypi nispa. Carcelpipis kaykuman hina yupaychasqa karqayku, chayqa sumaqmantapuni kasarqa. Ñuqa chayman yaykuspa qhawarirqani, ñuqa kuraq kani tukuypis tukuy wayqisniypis sullk'asni nispa, ñuqa manchay munarqani paykuna respetanawankuta. Paykuna respetawarqankuchu manachu? Ma respetawaqchu kanku. Chanta ukuti uyarispa, imarayku pay hinata parlan nispa, ñuqa kuraqña kani. Ukuti, iskay kuti, ya ñuqa sunquypi chayta phiñayniyta waqaychaspa kaykama chayamurqa. Chayman chayaqtin imataq kan? T'uqyan. Chay t'uqyan mana ñuqa yacharqanichu ñuqa ukhupi Hulk kasqanta, pero seminariopi kawsaspa kawsayniyqa manchaypuni karqa, mana allin, sapa p'unchay maqanakuq kani. Piwan maqanakuq kani? Chay sullk'asniywan, kunkasniymanta q'allpispa, insultakuspa, allqu, khuchi nispa, tukuy animales simimanta lluqsiq. Simimanta tukuy ima lluqsin. Mana munaqchu kani kanpis, pero paykuna provocawaq kanku. Ñuqa mansito hina karqani, chantapis humilde, pero paykuna mana respetawaqchu kanku. Chantapis paykuna rebelde karqanku. Kuraq kaq wawqi masiykuqa casado karqa, iskay churisnin karqa. Chaymanta uj Hina parlasani, wawqimasis tukuy seminaristacha hina nispa ninkichis, mana hinachu. Hinapi chay wawqimasi chimpamuwan, huk kaq wawqimasiqa kuraqña tukuymanta seminarista karqa, paypaq kunkanqa chiqan karqa, mana payqa unqusqachu, payqa hatun hatunyasqa karqa, hatun sunquyuq kuraq kasqanrayku. Chayman waynukus chay chimpanku, mana payqa sutinmantachu waqyaq, sinoqa yupayninmanta. Chay yupaynin karqa, payqa apodota churaq, waq sutita churaq, burro orgulloso nispa. Hay, burro rebelde hamuy nispa. Chaymanta imarayku wawqi masi mana phiñakun. Imaraykutaq qan burro rebelde niwanki nispa maqanakuyku ñuqapis, maqanakuq kani aska kutita. Hina maqanakuspa qhawarisqankuna ñuqa 30 watayuqña karqani, 20 watayuq waynukuswan maqanakuq kani. A ver, qankuna qhawariychis imaynatachus chaypi sientekunkichis? Imaynata qhawariwaqchis? Mana chayqa ñuqata yanapawanchu qhawayniyta, tukuy imaymana animales simimanta lluqsin maqanakuni chantapis thalaykachani. Hinapi tiyaspa mana munarqanichu ñuqa maqanakuyta, pero paykuna provocawaq kanku, hinamanta maqanaku lluqsiq. Chantapis sunquy ukhupi mana ñuqa chayta rimarirqanichu kanpis, pero manchay ñuqa menospreciarqani waynukusta, paykuna rebeldes nispa. Mana qankunatachu nisaykichis rebeldes. Chantapis makasukunkuchu, ima munasqankutapis chanta ruwanku. Hina ñuqa t'ukuriq kani, mana tukuychu hina kankuy, ñuqa hina t'ukuriq kani. Paykunaqta hina kanku kanpis, pero paykunaqa manchay k'acha karqanku. Siervo parlarisaqtin, paykunaqa esponjita hina sumaqta hap'iriq kanku palabrataqa chay waynukus, maqt'itas, paykunaman faltaraq ni construccionta llank'ay yachankuchu, k'aspita hap'ispa imaynata llank'ananku tiyan paykuna, uj hap'in, uqtaq patamanta hap'in, uqta uqraqmanta, pero paykunaqa qayllitañamanta hap'inku, hinata llank'ay atinkumanchu, kaypi qharis yachanku chayta. Khuskata hap'ispa llank'ay atinkumanchu palata, mana atikunchu. Chayta qhawarispa paykuna chay waynukusman faltan nispa, pero paykuna siervoq palabranta uyarispa esponja hina ch'unqanku tukuymanta sunqunman chiqanta chayaq. Chanta paykuna chay uyarisqankuman hina tiyaq kanku. Pero kuraqkunari ñuqa palabrata uyarini kanpis, chaypiqa suysun, mana sino ñuqapaqchu kayqa nispa, hinachu kanman nispa, Dios llank'anqachu nispa, hinata. Pero waynukusqa huk hina karqanku, chaypi ñuqa qhawayatirqani, waynukusqa lluqsispa evangelizaq salvacionta hap'iq kanku. Pero ñuqa lluqsiq kani 2 phani 3 phani predicaq kani, mana salvacionta hap'iyataqchu kanku. Chanta waynuku kutirimun iglesiaman, ñuqa predicani salvacionta hap'in nispa. Huk kaqman waynuku phisqaman ñuqa predicani tukuyninku salvacionta paykuna hap'inku nispa. Ñuqa chay wasankumanta uyarispa ñuqari ñuqapis predicasani kanpis hap'inkuchu manachu, mana pipis huchasninta pampachinchu. Mayqintaq kay ch'ampa kasan ñuqapi nispa qhawarikuni, imarayku hina nispa. Chaypitaq tiempo pasasqanmanta Diosta qhawarispa pastores ñuqa kuraq karqani kanpis phisqa kaq. Waynukusmanqa faltan kanpis, pero paykunapi Dios llank'an, chiqapunchari. Chayrayku tukuy pachapi iglesiata sayrichinanchis tiyan, iglesias necesitakun. Uj wata pasqanmanta misionerosta evangelista sayarichirqa pastorqa. Chay listapi ñuqayku usqhayta qhawamurqayku, tukuy waynukus chaypi kasarqanku wawqimasniy, pero Andrés Lima chaypi karqachu. Pantancino nispa iglesino ñuqa kuraqña kani nispa qhawariq kani. Lista lluqsimuqtin chaypi evangelistas misioneros sayarichin uqharin chantapis paykunataqa mana sapankuta waq suyusman kachankuchu paykunaqa kasarachinku chaymanta kasarachiytawan waq suyusman kachanku. Solteros ri hinata suyanku pitaq warmi kanqa nispa chay ratumanta pacha iglesiapi qhawaykachanchik pitaq warmi kanqa nispa. Chay listaman yaykuspa uchkamanta pasaspa huk tiempota waq llaqtasmanta hamunku panaykunas ñuqayku usqhayta qhawariyku mana sensibilidad espiritual kanchu pero aychayku chayta ratito qhawarin imataq kasan nispa imaraykutaq waq provinciamanta sipakus panaykunas chamunku nispa hina qhawariyku. Listapi kaqkuna kharkatinku pitaq pitaq nispa chantaqa tinkuchinku kuraqnimanta paykunaqa hap'inku hap'ispataq kasarakunku usqhayta paykuna kasarakunku. Chanta chay wawqi masisniy kasarakunku kusisqa kasanku chantapis chay compañeroy kasarakun ñuqayku wakichiyku sut'iyanimanta pacha pichayku salonta adornayku k'achituta pichayku. Qankuna qhawariychis 50 karqa compañerosniy kuraqninmanta kasaranku ñuqari ñuqata paykunata yanapaq kani kasarakunankupaq qankuna chayta qhawariychis paykuna kusisqa kasarqanku ukaq kusisqa yanapani 2 kaq 3 kuti yanapani 4 kuti 5 kuti mayuyaniñachu hayk'a kutitachus yanapasqayta tukuy wawqi masniyta despacharqayku. Hinapi ñuqa qhipakurqani ashkha watasta lista lluqsimuqtin iglesiapi willanku hayk'aqchus kasaranankuta mana ñuqa qhaway munaqchu kani chaywan traumasqa karqani hayk'aqkamataq ñuqa t'ikachanay tiyan nispa hayk'aqkamataq ñuqa pichanay tiyan nispa. Paykuna kasarakunku chayqa wawqi mas fotos urqhunku chantapis takinku felicitanku seminaristas k'achata takinku siminta hatunman kicharispa paykuna sumaq takinku ñuqayku fey niqta sumaq takiy yachayku hina yachaqarqayku. 15 seminaristas takinku chayqa tukuy wawqi masis paykunaman t'aqllarinku 50 astawan allin paykuna tukuy sunqunwan takirinku. Hayk'a kutita takirqayku? Hayk'a kutita takirqayku? Mayu payatiniñachu. Chay kasarakuna p'unchaypi astawan allin karqa ayqiy chayta qhawaspa ima sunqunchikman lluqsin hayk'aqkamataq nispa hayk'aqkamataq pichasaq hayk'aqkamataq t'aqllarisaq nispa hayk'aqtaq ñuqaman t'aqllariwanqaku hayk'aqtaq ñuqapaq pichanqanku nispa t'ukuriq kani hayk'aq turnuy chayamunqa nispa pichanalla t'aqllarinalla takinalla tukuy sunquywan kallpawan takinay kaq manaña ñuqa takiyta munarqanichu. Pero seminariopi kasaspa munaniyman hinachu ruwanay tiyan watiqmanta boda nispa imatas ruwanay tiyan sut'iyaynimanta pacha pichanay tiyan simimanta ima lluqsin tukuy imaymana animales lluqsin hayk'aqkamataq hina kawsasaq nispa mana kayqa iglesiachu kaspa hinan kayqa infierno nispa qhawaq kani hayk'aqkamataq hina tiyasaq hayk'aqkamataq ñuqa paykunata qhawasaq tukuy princesas príncipes tukuy k'achitus k'achitas kasanku mana ñuqa chayta qhaway munarqanichu watas pasasqamanta manaña munarqanichu paykunata felicitanaymantaqa ima lluqsiq sunquymanta p'unchay kaypi karqa boda kasarakuna chay novios thaskirinankupaq chay chawpipi puka alfombrata churarqanku chantapis costadusninpi t'ikasta churarqanku manchay k'achitu adornarqanku chantapis vidriopi adorno churakunku pero huk p'unchay manaña aguantayatarqanichu ñuqa martillo mask'ay munarqani tukuy t'ikasta p'akiy munarqani chantapis chinkariy munarqani manaña nispa. Chanta llank'aspa uj p'unchay chaypi wawqi masi pay kasarakun t'aqllarini takiriyku chanta luna de miel pay riporqa y iglesiapi sayarichisarqanku construcción karqa construcción kaqtin pi llank'an seminaristas llank'anku seminaristas ma kunan clases kanchu nispa llank'anaman yaykuy nispa chaypi hallp'alla kasarqayku ñuqa kuraq kaq karqani tukuymanta manchay rebelde karqani pichay mana claseman riy mana nispa naq kani sunquypiqa chaykamalla chayaspa hinarqa nitaq ruwayataqchu kani pichay nispa pichaq yaykuq kani construccionman yaykuq kani hallp'alla kaq kani chay hallp'awan ma qhawaytapis ataqchu kani hinapi ñuqa uj clavo chaypi sayarisqa kasarqa chayta saruykurqani clavo saruykusqaymantaqa kaypi tukukapun nispa chay clavo saruykusqaymanta kaykamalla nispa nirqani Bibliata manaña pastor iglesia manaña yachay munanichu nispa ma ima yachay munarqanichu chaymanta pacha ayqay munarqani pero ñuqa chay clavuta saruykurqani ma puriyatarqanichu discapacitado hina kasarqani ma ima ruwayatarqanichu manchay nanawaq waqay munarqani pero ma waqarqanichu p'inqakuq kani manchay condición y situación y manchay miserable karqa ashkha watata iglesiapi karqani hinamanta hinamanta wawqi masi apawan gradasta uj kaq iskay kaq pisuta wicharichiwan chay kasara pich luna de mielman rirqa chay chayamusarqa siminpis kirusnin nigrisninman warkhusqa kasarqa manchay kusisqa kasarqa makinmanta hap'inakuspa warmiwan ñuqa gradasta wicharisarqani paykunata uraykamusarqanku pastorman pachiqunankupaq imayna kasanki Andrés nispa niwarqanku ma ima parlay munarqanichu paykunata qhawarispa paykunata angelesta hina qhawarqani ñuqataq supay hina manchay phiñasqa kasarqani sunquypi sunquypi phiñasqa kasarqani tukuymatapis p'akiy munarqani chantapis ayqiy munarqani manaña iglesiaman yachay munarqanichu chanta paykuna uraykamurqanku ñuqataq hinamanta wichararqani chaymanta chay wawqi masi cuartoypi saqiwarqa chanta pay niwarqa clavo saruykuspaqa venenayuq nispa kunan wañunki nispa astawan miserable chayta uyarispa kasarqani chayta ruphaykuchinayki tiyan chayta ruphaykuchispa chay veneno wañunqa nispa suyaway nispa payqa niwarqa chanta pay imata apamurqa fósforo apamurqa alcoholman churaykuspa chanta chakiman chay ninata churaykuwarqanku imaman q'aparin churraskuman q'aparin chakiyqa aychaman q'aparin aycha kankaman astawan sunquy kasarqa rumi hina manapuniña yachay munarqanichu chanta qhipakurqani compañeruywan allan kasanki Andrés wañuchiniña mana qanqa wañunkichu wañuchiniña nispa payqa nisarqa kunanqa samay nispa hinata samaspa qhipakurqani kunan Isaías librota qhawarisun chayta qhawarisarqani ñuqa Isaías qhawarisunchis maypita lluqsimun Jacob khuru Isaías librota qhawarisunchis maypichus lluqsimun Jacob khuru hina kasqanta 41 chijllayninta qhawarisunchis y 14 chijllayninta qhawarisun. 14 chijllayninta tarinkichischu, waqimas ñawiriy yatinkichischu, 1, 2, 3. Ama manchachikuychu khuritu, hinalla Jacob ayllu pisi runasniyuq Israel, imaraykuchus ñuqamin yanapasqayki nispa nin. Precioswan kacharichisuq Tata Dios Israelpa santo kaq Diosnin. Ñuqa hina qhipakuspa, samaspa, aburrisqa kasarqani, seminarista karqani kanpis, seminaristaqa Bibliata ñawirinan tiyan, mochilayta urqhuspa, maypitaq ñawirinay karqa? Kay Isaías 41 chijllayninta y 14 chijllayninta ñawirirqani. Ama manchachikuychu khuritu, hinalla Jacob ayllu pisi runaniyuq Israel nispa. Ama manchachikuychu Andrés khuru nispa, imarayku kaypi sutiy kasan nispa ñuqa nirqani. Ñuqa khuru hina kasarqani chay rato. Coreano libropiqa lombriz nisqa kashan khuruqa. Ñuqa chay khuru hina qhawarikurqani. Ñuqa wakin kuti hallp'api chay khuruta tarini kanpis. Ah, chayta qhawaspa mancharikun, Chaymantaqa ñit'irpanchis, Chaymanta sarurpanchis, p'altarpanchis, chaymantapis qhaqurpanchis. Mana huk kutillatachu saruykuspaqa chay manchay millay. Ñuqa askha kutita Bibliata ñawirirqani kanpis, pero kawsayniypi kaytaqa ma hayk'aq ñuqa kayta t'ukurirqanichu. Mana ñuqa khuru hinachu qhawakuq kani. Pero ñuqa kawsayniqa chay khuru hina kasarqa, mana pipis munawanchu, sunquypi phiñaylla karqa, ma kanchu nispa, ma imapis kanchu, ñawirispa. Ama manchachikuychu Andrés khuritu nispa. Hinalla Jacob ayllu pisi runasniyuq Israel, imaraykuchus ñuqamin yanapasqayki nispa nin. Kayta ñawirispa kay palabra mana karqachu, creesaq creesaq nispa. Ñuqaqa kawsayniyta kaywan kikincharqani. Ah, ñuqa kay khuruta ñuqata parlasawan kay khuru niqta nispa. Ah, ñuqa kay khuru hina kani nispa. Chayrayku chaymantapacha khuruta rispa ima ñuqa ruwani. Ah, milla nispa thuqani, chaymantapis sarurpani, p'altarpani, chaymantapis qhaqurpani. Chayqa millay nispa. Condicioniyta qhawarispa, Diosta qhawarispa, ah, Diospa ñawpaqinpi kay khuru hina kani nispa. Ñuqa kayta ñawirispa mana ima suyayni karqachu. Qankuna khuru kaspa suyayniykichis kanchu? Runas qankunata saruykachisunkichis, p'altasunkichis, chantapis menospreciasunkichis, qanchu suyayniykichis? Mana sino suyayniykis kañachu. Ñuqapis hina kasarqani. 15 chijllayninta ñawirispa wawqimasis ñawirillasuntaq 1, 2, 3. Ñuqaqa rastrillu hina kanaykipaq ruwasqayki, mosoqta sumaq kirusniyuqtataq qanqa urqusta trillaspa ñut'uta kutanki, lomastapis paja q'upaman hina tukuchinki. Qankuna yachankichischu chay khuruta kirusniyuqta? Kaypi nin. Kay 15 matataq nin. Ñuqaqa rastrillu hina kanaykipaq ruwasqayki. Qankuna qhawankichischu khuruta kirusniyuqta? Musuqta sumaq kirusniyuqtataq nin. Qankuna khuruta rin kiruyuq qhawankichischu? Chay khuruqa ñuqa hina kasarqa, pero kayta ñawirispa, kaypi nin kay khuruqa kiruyuq kasqanta Dios qunqa nin. Chanta imata ruwanqa? Qanqa urqusta trillaspa ñut'uta kutanki nin. Khuru kaspa imaynata Dios kiruta ima quwanqa? Hinatachu khanisaq? Q'alata ñut'unqa nin. Ah, Dios ñuqata apaykachawanqa. Amén, wawqi masis. Kay palabra imanachus sonqoypi hina qhipakurqa. Kawsayniy mana cambiarqachu kanpis, pero Dios hinapis apaykachawanqa nin. Ah, kay millay khuruta chaymanta kiruta quspa payqa urqusta trillaspa ñut'uta kutanki nispa nin. As chaymanta watas pasqanmanta ñuqa iglesiallapipuni kasarqani Diosman pachi mana ayqirqanichu. Iglesiapi kasarqani. Uj p'unchay uj pastor kananmanta yaykumurqa, paytaq yaykumuspa nirqa: Pastores ukhupi decidiyku kay seminariopi kan wakin seminaristas contagianku wakinkunata astawan allin kasqankumanta chayrayku decisionta ruwayku kunan aqllasaqku wakin seminaristasta mana sirvinchu chaykunata chantapis paykunata qharqusaqku seminariomanta nispa. Ñuqa chayta uyarispa mancharikurqani imataq nispa mana ñuqa hayk'apis uyarirqanichu chantapis aqllanqa y chuqanqa nin. Kunanqa sutinta rimarinqa maletan uqharispucha ripunqa nispa mana ñuqa hayk'a t'ukurirqanichu chayman suti yaykunanta ñuqa ashkha watata ashkha aguantakurqani. Chaymanta ujmanta uj wajarqa chay chunka ukhupi Andrés Lim kasarqa. Ay, chaypi tata Dios nispa tukuy sunquywan muchuspa muchuspa pero chay listapi sutiy kasarqa. Pitaq sutiyta churan nispa nirqani, pitaq hina decidin nispa nirqani. Pastores decidisqanku nin. Chaypi chay sutis rimarisqa kasarqa chaypi chay cuartoman yaykurqayku. Imapaq yaykurqayku? Imapaq yaykurqayku? Maletata wakichinapaq. Hinata wakichiyku maletasta qhawarispa tukuy aqllasqas ripurqayku. Ñuqa sayaykurqani mana ripuyta munarqachu. Chay chhika watata muchurispa kunantaq chuqayta munawanku nispa. Ah, kasarachiwanku chanta chuqawachunku kanpis nispa nirqani. Kuraqña kani hawapi piwan kasarakusaq kuraqña kani. Kay iglesia manchay saqrapuni nispa. Kasarachiwachunku chanta chuqawachunku nispa nirqani. Chay chhika watata muchuspa muchuspa hinataq kunan paykuna chuqayta munawanku hina sunquy kasarqa ma lluqsiy munarqanichu. Pero wawqi masisniy cuartoman rispa p'achasninta, interioresninta, zapatosninta ima wakichisarqanku. Chanta paykuna lluqsiy munarqanku chanta pastor qankuna chay chhika watata yachachinkichis yachaqayta siervomanta hap'inkichis machu machis hinatachu lluqsiy munankichis saludamos tawa kaqpisman wichariychis usqhayta nispa. Chayman wicharirqayku. Sunquy manchay llasa kasarqa. Suyayniy karqa pastor. Pastor ripuy niwanqa chayqa mana kawsayniy kanchu mana suyayniy kanchu wañusaqcha nispa nirqayku. Chunka seminaristas wicharirqayku. Chaypi chay chunka seminaristas chaypi sayasarqayku. Pastor imapaq hamunki nispa watuwarqayku ujmanta uj parlawarqayku. Mana munayniy kanchu evangeliopaq nispa. Ñuqa astawan yachaqay munani nispa. Yachaqaytachu munanki? Ah, ripuychis lluqsiychis estudiamuychis nispa nirqayku. Qan imarayku hamunki nispa. Ah, mana munayniy kanchu evangeliopaq nispa. Ñuqa aychama k'askasqa kani munani disfrutayta chantapis llank'ay munani. Ah, ari, entonces llank'aq nispa. Ujmanta uj hina parlawarqayku chanta ñuqata qhawariwarqa. Qan imarayku hamunki kayman nispa. Ñuqa waqay munarqani. Pastor ma lluqsiy munanichu, pastor chuqay munasawanki nispa. Pero pastor ma ñuqa ripuyta munanichu, pero chantapis pastores tantaykukuspa paykuna ninku contagiasqayta chuqay munasawanku. Ah, qan mana ripuy munankichu, entonces ama ripuychu niwarqa. Hinallamanta payqa nisawarqa. Mayman risaq pastor ma ripuy munanichu nispa nirqani. Ñuqaqa kasarakuy munarqani. Chayrayku qhipakusarqani. Hawapinisina kasarasaqchu nispa hina tukurirqani. Pastores tantakunku paykuna chuqayta munawanku nispa. Ah, qanqa ma lluqsimunankichu, ma ripuymunankichu nispa. Entonces qhipakuy, ama ripuychu nispa. Chay palabra naqta kunankama iglesiapi ñuqa kasani, qhipakuy niwarqa. Hinamanta qhipakurqani. Manchay kusisqa kasarqani chayrayku. Y wakinkunataq maletasninku wakichispa lluqsirqanku. Chanta ñuqa claseman uraykurqani tukuy qhawariwarqanku. Imaraykutaq mas ripunkichu nispa. Paykuna hina watuwanku. Pastor qhipakuy niwan nispa nirqani paykunaman. Hinamanta qhipakurqani kunankama qhipakuni. Amén. Chaymanta tiempo pasasqanmanta ñuqapis kawsayniyta Dios wakichisqa tinkuchiwan warmiwan chanta hina kasarakuyku chantapis testificallanitaq imantachus kasarasqayta chiqapunchari. Mana kasarakuy atirqanichu pero Diospa gracianiqta kasarakuni, Diospa siervo guianiqta kasarakuni. Chanta kasarakusqaymanta misión Boliviaman kachamuwan. Uj kaq enero p'unchay, uj p'unchay enero killapi 2011 watapi. Hina kachamuwarqa riy nispa. Chaymanta yuyarikuni. Kaymanta ñawpaqman karqa llakiykunas, chuqayta munawarqanku, askha kuti chuqawarqanku. Chantapis tawa kaq pisuman wicharisaspa chantapis ñuqayku waqarqayku. Chantapis pastorpa chakimanta hap'ikuspa yachaqay munayku nispa. Yachaqay munankichischu? Allin nispa niwarqayku. Chanta pastor mañawarqayku cartata, uj carta ruwanayku karqa. Chaypi qhelqaychis sunquykichista nispa. Imaraykutaq qhipakuy munankichis nispa. Tukuy seminaristas chaypi qhelqarqayku. Askhata nimunarqani ñuqaqa, pero tukuy ima pasqan chay ratopi usqhayta pasarparqa. Mana imatapis chaypi qhelqanaychu karqa. Uj qhawaspa tukuy imata papelta hunt'achisarqa. Imaynata pay hina hunt'achin nispa. Ñuqaypata may imapis karqachu qhelqanaypaq. 15 lineasllata qhelqarqani. Chanta hina haywarqani. Chanta qhipakuni. Mayachanichu imaraykus qhipakusqayta. Chaymanta watiqmanta 10 listas urqhumullankutaq. Watiqmanta tawa kaq pisuman wicharillaykutaq. Chaypi pasaspa hinamanta kasarakurqani. Chaymanta kasarakusqaymanta chay copastor iglesiamanta kunan willawarqa. Kunan nisqayki, kunan kasarasqaña kanki nispa. Tukuy seminaristas carta qhelqanku chay pastor Oxpar tukuy cartasta leerqa, ñawirerqa. Andrespaq cartanta ñawirispa payqa haywawan nispa. Chay seminarista qhipakunqa nispa, allin nispa. Copastor chanta ñawirisqa. Ma yachanichu imatachus qhelqasqayta 15 lineasllata ñuqa qhelqarqani. Ñuqa manchachikuni nispa, ma decidí atinichu nispa nirqani. Manchachikuni decidiyta nispa. Tukuy imapi fracasani, chayrayku manchachikuni pastor nirqani. Mana decidí munanichu nispa. Qan apaykachaway ma ñuqa imatapis ruway atinichu nispa. 15 lineasllata ñuqa qhelqarqani. Hinamanta qhipakuni. Tiempo pasasqanmanta misión kachamuwan, disculpawaychis. Andrés riy Bolivia suyuman nispa. Ñuqa manchachikurqani. Ñawpaqta waqyamuwarqanku. Pastor q'aya viajasani nispa, saluday munayki nispa. Ama hamuychu karupi kasani kunanqa, chantapis ocupación kasani, manas. Chay chika watata ñuqa ñak'arichiyki, chuchasniykitapis yuraqyachini, saluday munani, mana ocupasqa kasani rillay nispa. Mana pastor saludaytapuni munayki nispa. Ñuqa discipuluyki kani tiyan saluday. Mana ñuqa payta saluday munarqanichu. Imata ruway munarqani? Manchachikurqani. Manchayniyuq kasarqani. Kunan imaynataq haqaypi ruwasaq nispa. Uyariy munarqani pay imatachus ninawanta. Uj palabrallata uyariy munarqani. Pastor niwarqa mana ocupaciones kasani nispa. Ñuqataq parlarqani saludayta munayki pastor nispa. Manchachikurqani. Tawa kutita mask'arqani. Ah, saludayta munawanki phisqa phani paqarinninpi payqa wajimurqa ma tiempoy kanchu nispa. Phisqa phani paqarinninpi hamuy nispa. Payqa yachachisharqa taller Guniuscormanta retiro wasipi. Chanta warmiwan parlarqayku khuskan tutayayninpi chayarqayku. Phisqa phani chaypi kasarqa chaypi desayunuta quriwarqa chaypi puni ñuqa desayunarqani pastorwan chaypi kharkatispa chaypi desayunaspa chanta pastorwan parlaspa palabra uj palabrata apakuy munani nispa nirqani. Mana nirqanichu manchachikuni nispa ma yacharqanichu imantachus kaypi tiyanayta. Andrés ri haqaypi tiyaq Diospaq sunqunwan kawsakamuy haqaypi. Jesús fracasanki chayqa ma ima llakiypis kanchu. Ñuqa warmiywan chay palabrata uyarirqayku chayta qillqarqayku kunanqa corrompisqaña pero hinata chayta qillqarqayku Boliviaman chayamuspa mesaman churayku chayta. Wawqi masi Señorpa sunqunniqta ruway. Jesuspi fracasanki chayqa ma ima llakiypis kanchu. Hinata Coreamanta Boliviaman chamuni hinata chayamuspa llakiykunas karqa llakiykunas kaqtin ñuqa wajyaq kani wajyaspapis manchachikuq kani. Siervo niwan imata niwarqa siervo? Señor niqta Señorpaq sunqunwan ruway nispa. Mana testimonio askhachu ñuqa wañusarqaniña diabeteswan tuberculosiswan chaylla testimonioqa chayllata ñuqa nisarqani. Chayta chayllata willaspa Diospaq siervonpis llank'aman hina hina Dios kaypi llank'arin. Chantapis chay waqi kunankama kawsasan chantapis rakhuyarpayan kunanqa rakhupay kasan. Payqa thaniyan unquyninmanta kawsaynipi mana hayk'aq t'ukurqanichu. Ñuqa predicani runaqa salvacionta tarin mana hayk'aq hina ñuqa t'ukurirqanichu. Kawsaynipi mana hayk'aq hina t'ukurirqanichu. Ñuqaypata munayni karqa ima karqa munayni? Imarayku chay chhika watata qhipakurqani iglesiapi kasarakuyllata munarqani. Kasarakuspa ripuy munarqani. Pero Diosman pachiquspa chay chhika tiempo siervo qayllalla chantapis manchay problemático maqanakuq kani ñuqa chuqanawankupaq hina karqani. Pero kay chhika watata ñuqapis askha kutita menospreciani ni uj palabrata uyarinichu siervomanta iglesiamanta. Hinapi chay chhika tiempota Dios ñuqataqa pampachawan chantapis Dios apaykachawan manchay pay llank'ayta munarqa ñuqawan chayrayku kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis iskay kaq Reyes libruta suqta chiqllayninta. Kaypi profetaspaq wawasnin nirqanku uj kuti profetasqa Eliseota nirqanku profetaspaq wawasnin Eliseoman nirqanku Eliseoqa Diospaq siervon karqa paypaq sunqunpi Diospaq palabran kasarqa payqa Diospaq sunqun kasarqa chay profetaspa wawasnin Eliseowan khuska kasaspa ni ima paykunaman faltaqchu. Paykunawan kawsaspa imaraykutaq ma llakiykunas chamunchu kawsayninchikpiqa sapa p'unchay llakiykunas chayamun pero profetaspa wawasnin Eliseoswan khuska kasaspa ma imapis paykunaman faltaqchu. Paykuna jinamanta wiñarqanku, paykunaqa chay mayniqpichus kawsarqanku chayqa huch'iña karqa, kawsayninku hatunyarqa, allinyasarqanku. Paykuna waqniqman astakuy munarqanku, paykunaqa ashkhayarqankuña. Wawqi masispis allinyanku kawsayninkuta, ñawpaqta mana mikhuyninku karqachu, chantapis qullqinkupi ñawpaqta mana karqanku llakiypi kasarqanku, ñawpaqta maqanakuq kanku qusankuwanpis warminkuwan, pero kawsayninku allinyasqanmanta qullqinpis sayarin, kawsayninpis sayarin, tukuy ima allinyan. Iglesiawan khuska kasaspa, evangeliowan khuska kasaspa, Eliseo hina kayqa allinyan. Chayniqa huch'iyapurqa, chayrayku astawan hatun kaq lugarman paykuna rirqanku. Kaypi ñawirisunchis iskay kaq chiqllaynita Jordán chayniqman rinanchik, chaypitaq sapa ujninchik khurkusta k'utuspa chaypi tiyakunanchikpaq uj wasita ruwakamusunchik nispa. Eliseotaq nirqa rillaychik nispa. Chay profetaspa wasnin ripuyta munarqanku, astawan hatun karay lugarta munarqanku. Paykuna chayman llank'aspa hich'aykuspa paykunaqa astawan consiguenqanku, astawan logranqanku nispa. Paykuna uyarirqa rillaychik nispa. Chay profetaspa wasnin imarayku waturqanku Eliseota? Imarayku paykuna watunku? Mana faltanchu, paykunaqa Eliseowan khuska tiyarqanku, wiñanku. Chay profetaspaq wawasnin Eliseoman chimpaykuspa paykuna watunku. Eliseo ñuqayku riy munayku haqayman nispa paykuna ninku, haqaypi hina hina ruwasun nispa. Eliseo imatataq nirqa uyarispa? Riychis riychis nispa nirqa. Profetaspaq wawasnin uyarispa imata ruwarqanku? Eliasta uyarispa, Eliseota uyarispa ima nirqanku? Paykuna wakichinku astakunankupaq. Pero paykuna wakichispa karuman rimunanku. Paykuna imata t'ukuraq kanku? Imata imapi t'ukuq kanku? Tukuy ima kapuwanchis, tukuy ima kaqqa mana ñuqanchispatachu nispa. Ñuqanchisqa yachanchis. Imata yachanku paykuna? Ñuqanchisqa profetaspaq wawasnin kanchis, mana kallpayuq, llawchus. Paykuna hina cuenta quq kanku ujmanta uj. Tukuy kay q'epis ñawpaqta mana kapuwarqanchiskuna kay chhika q'epis. Chay maquinaria ma karqachu ñawpaqta imanta rantiku, ujmanta uj paykuna wakichinku, wataykunku. Paykunaqa ninku mana ñuqa kallpaychu kayqa, mana kayqa ñuqaypatachu. Tukuy ima piqpata karqa? Diospata karqa tukuy ima. Diospata karqa tukuy ima, haqaypis kaypis Diospata. Hina paykuna cuenta qukurqanku. Paykuna ripuy munarqanku. Astawan hatun karay lugarman. Pero ñuqallanchis sun chayri. Allintachu kawsasunchis, allintachu ruwasunchis? Mana nispa nirqanku paykunaqa. Chayrayku kinsa chiqllayninta qhawarisunchis. Kapusunkichischu? Khuska ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Ujnin kaqtaq payta nirqa, qampis ñuqayku kamachisqasniykiwan khuska riy ari nispa. Payta kutichirqa, haku risunchik ari nispa. Imanin kaypi? Ujnin kaqtaq payta nirqa, qampis ñuqaykuwan kamachisniykiwan khuska riy nispa. Paykuna wakichirqanku, tukuy ima wakichisqankutaqa mana kayqa ñuqaykutachu, kayqa qampata nispa nirqanku. Qan ñuqaykuwan kasaspa, ñuqayku qanwan kaspa hinata wiñayku nispa, qhapaqyayku nispa, kayqa qampata qan yanapawayku nispa nirqanku. Amén, wawqi masis. Chayrayku paykuna mañarikurqanku. Imaynata mañakunku paykuna? Imaynata paykuna mañakunku? Eliseo haku nispachu? Qhipakuy nirqankuchu? Imaniyta munan mañakusqankuta? Payqa rillaychik nin kampis. Payqa mana nishan kampis, pero paykunaqa haku nispa. Tukuy kay qanniqta nispa nirqanku. Dios niqta. Haku khuska nispa nirqanku. Jinamanta mañakuspa Eliseomanta Eliseoqa manaña manaña mana niyta aterqachu, chayrayku khuska rirqanku. Chayrayku chay wajnejman chayaspa imata paykuna ruwarqanku? Mana achapis karqachu, chayrayku paykuna mañakurqanku. Chaykunaqa sach'asta k'uturaspa wasista sayarichinankupaj, pero jinapi ujnin kaj chay acha mañakurqa chaytaqa yaku ukhuman, yaku qayllapi payqa sach'ata k'utusarqa. Opa jina kaspa jina kayqay. Yaku qayllapi payqa llank'asarqa. Jinamanta llank'asaqtin pay cuenta qukun urmanqasinu nispa. Jinamanta sayaykuytawan imata ruwanku kuraqninmanta takaykunku mana urmananpaj, chantapis k'aspan t'uqsiykunku, chaymanta watamanta k'utunku. Pero chay profeta wawan imaynata llank'arqa? Kusi kusi kay hatun karay lugar nispa payqa mana samarispa k'utuyta qallarirqa. Jinapi chay achaqa urmarqa. Ima urmarqa? Acha urmarqa. Ima ima urmaykurqa? Yaku ukhuma urmaykurqa. Chayman urmaykuytawan imata karqa? Qhawarisunchis kaypi phisqa chiqllayninta qhawarisunchis. Uj, iskay, kinsa. Ujninri sach'a urmachiyta qallarisaqtin achan yakuman urmaykurqa. Paytaj qhaparikurqa, wiraqochiy, chay achaqa mañarisqalla karqa nispa. Urmaykusqa nin yakuman achaqay. Payqa chayta allinyachiy atinmanchu? Urqhuy atinmanchu? Imata ruwan pay? Chay acha urmaykusqamanta imata pay ruwan? Chukuykuspa pay waqasarqa, qhaparisarqa. Payqa waqashallarqa. Pero chay lugarqa astawan hatun tukuy iman tiyan kanpis. Hatun yasqaña karqa, tukuy iman karqa. Hatun karay lugar karqa. Pero chay acha urmaykusqamanta imata pay ruwarqa? Waqan, phutisqa kasan, chantapis llakikun. Chay achaqa mana ñuqaypatachu nispa, mañasqalla nispa payqa qhaparisarqa. Wawqi masi ñuqapis askha tiempota mana chay profetaspa wawan hinachu kayta munarqani, inútil, mana t'ukurispa, mana thapaynin kallantaqchu, maymapaq sirvinchu. En vez de llank'ananta perjudican, tropiezo hina kasan. Mana qankuna hinachu kay munankichik? Ñuqapis mana tropiezo kayta munarqanichu. Chantapis paykuna inútiles karqanku. Paykuna yachaqanankupaq askha faltarqa chaqapuni chari. Chayrayku Eliseo qayllalla qayllapi paykunaqa paykuna qayllapi Eliseo kanan karqa Diospaq siervo. Chay Eliseoqa Diospaq sunqunwan. Chayrayku paypaq qayllanpi nima nimapis karqachu mana atinaqa. Eliseokuna imata ruwasan nispa. Paykunata tukuy iman kan kanpis, pero hinapis payqa waqasan, llakikusan, may yachanchu imaynatachu chay acha urqhuyta yakumanta. Paykunata mana kanchu kanpis, askhapis tiyan, pero paykunaqa ima kanku? Ah, ñuqa profeta wawan kani nispa, mana imapis kanichu nispa. Ñuqa necesitani. Pita paykuna necesitanku? Ah, Diospaq siervonta Eliseota paykunaqa mask'anku. Eliseowan khuska kaspa profetas wawasnin kan kankupis tukuy kawsayninta hunt'achirqa. San Mateo phisqa t'aqayninta qhawarisunchis, chaywan tukusunchis. San Mateo phisqa t'aqayninta uchillayninta qhawarisunchis. Jesús ashkha runasta rikuspa urquman wicharicherqa, chaypi tiyaykukuqtintaq yachachisqasnin payman qayllaykurqanku. Jesús montepi kasarqa nin. Chaypi ashkha runa kasarqa, runasqa palabrata uyarimunarqanku, chantapis bendición hap'imunanku Jesús niqta. Jesusri urqu patapi kasarqa y chaypi tiyaykuqtintaq yachachisqasnin ashkhas kasarqanku. Jesus pata orqopi kasarqa, patapi kaspa payqa qhawayatirqa chay chhika runa kasqanta. Chaymantataq bienaventurados nispa payqa parlan, runas chayta uyarispa paykuna manchay munanku, chayta uyariyta paykuna imata munanku. Imaynata bendicionta hap'iman Dios pata nispa. Iskay kachillinta qhawarisunchis. Chanta Jesús yachachiyta qallarispa nerqa, kinsa kapsunkichis wawqimasis ñawirillasunta khuska, uj, iskay, kinsa. Kusikuyniyuqmin kanku waqcha sunquyuq kasqankuta. Reparakuqkunaqa imaraykuchus paykunaqta hanaq pacha reinoqa. Kusiniyuqmin kanku waqcha sunquyuq kaqkunaqa. Qankuna kusikuqniyuqmichu kayta munankichis? Qankuna qhapaqchu kayta munankichis? Pobrechu kayta munankichis? Qankunaqa kusiniyuqminchu kayta munankichis? O kaypi bienaventurados qhapaqkuna nin, askha qullqita munankichis? Mana hinatachu nisan. Jesús nerqa kusiniyuqmin kanku waqcha sunquyuq kasqankuta. Ah, faltan askha makapuanchu. Chaykunata nin allin kaq aventurayuq kasqankichista waqcha kaqkuna. Aychaykichispipis, espirituykichispipis, sunquykichispi ch'usaq, mayma kanchu. Chayrayku chayniqpi chay ch'usaq lugarpi pitaq chayta hunt'ayatinman? Jesucristo hunt'ayatin, Jesús hunt'ayatin chayniqta. Chayrayku askha runas wist'umanta ruwasqanku qhapaq kaspa paykuna bienaventurados kayta munanku, materialesnin tiyan, chayrayku aychankunpipis sapa p'unchay banquetes fiestapi kasanku, chayrayku bienaventurados kayta munanku. Paykuna ch'usaq sunqu kasanku, astawan waqcha, astawan miserables. Chayrayku Jesús nerqa orqo patapi tukuy munanku, tukuypis ñawisninkuta kicharinku. Imata paykuna munanku? Ah, bienaventurado ninanta. Jesús nerqa, bienaventurados. Pitaq chay bienaventurados karqanku? Ah, waqcha sunquyuq kaqkuna nispa. Pero pay ñuqaqa supaywan ch'awkiyasqa karqani, payqa hap'iwarqa, instrumento karqani, mana ñuqa pobre kayta munarqanichu, mana menospreciasqa kayta munarqanichu. Hinapipis uj p'unchay pobre kaspa ima kanpis, ah, ñuqa chaypi cuenta qukuq kani. Mana Dioswanqa ima ruway atinichu nispa, mana iglesiawan, mana siervowan. Chayrayku Dios, siervo, iglesia, chay astawan hatun kawsaynikichispiqa. Kawsaynikichispi mana Dioswan ni ima ruway atinkichischu, chayrayku bienaventurados nisunkichis. Chay runapiqa Diospuni kasanqa. Kay runapiqa Diospaq makin kanqa. Dios iglesia qayllapi, siervoq qayllanpi, chantapis tukuy ima llakiykunas, pitaq chayta allin yachanqa? Qankunachu? Mana. Pitaq chayta allin yachanqa? Dios tukuy chayta hunt'anqa. Chaynita munan bienaventurado chiqapuni chari wawqimasis. Tawa chisllaninta ñawirillasuntaq, uj, iskay, kinsa. Kusikuyniyuqmin kanku waqaqkunaqa, imaraykuchus paykunata Dios sunquchanqa. Amén. Qankunapis askha kuti waqankichis chiqapuni chari? Matikunchu nispa. Ah, bienaventurados nisan kaypi wawqimasis. Dios chaypipuni kanqa. Jesús chantapis iglesia. Ñuqa kaypi qhawani astawan allinyasqan kawsayninta qhawani, salvo pisis kanku, salvo kani, yachayniyuq kani, nispa, feyniy kan nispa yachaqkuna, ñuqa qhawani chayta kawsayniy yachaqakun. Rato yachaqakun mana Dios necesitasqan, mana siervota necesitanchu, chantapis karunchakun. Hinamanta supay ch'awkiyawanchis, pero kunan ch'isi ñuqanchis ñawirinchis Eliseota, profeta wawasninwan, ñuqapis askha tiempota munarqani sumaq ruwayta, mana munarqanichu menosprecianawankuta, phiñakuq kani, ma yacharqanichu chay Diospa bendicionin kasqanta, Ñuqa fracasaj kani, chaymantapis mana allinchu karqani, mana yacharqanichu Dios bendicionninta quyta munawasqanta. Chiqatapuni wawqimasis kunan ch'isipis qankuna hinachus kashankichis pobre kani ima kapuwanchu imaypis, mapipis yanapawanchu, chantapis mana riqsiqawankuchu, chantapis phiñasqa kani, phiñayni tiyan nispa. Sunquy chiqapuni mana imapis sunquypi kanchu y chayniqta Dios munan qankunawan kayta, chantapis alliyachinqa tukuy imata. Ñuqanchis kunan sapa ch'isi orasayku, munayku astakuyta 12 junio killapi, chayrayku firmasaqku contratota abogadoswan, chayrayku coordinasayku, chayrayku kunankama faltan chay 30% chayrayku orasayku sapa ch'isi. Ñawpaqta kay kayniqta achachikalapi hallp'as rantiy munayku, chayman yapasun chayqa wawqimasis tukuy imata alliyachisun, pero chiqatapuni kikinta ñawpaqta kunanpis kikillantaq. Ñawpaqta hatun kaq situaciones karqa mana ñuqanchis ruway atinchikchu imatapis chay profetaq wawasnin hina, chayrayku Diosta necesitanchis, iglesia guianta, siervo guianta, ñuqanchis chaypi chay guiata hap'ispa, Diospaq guianta hap'ispa, Diospi confiaspa tukuy imata Dios alliyachinqa. Amén, wawqimasis. Ñuqanchis mana junt'ay atinchischu chaytaqa, ñuqanchispa atinchischu, chayrayku oranchis, necesitanchis kunan ch'isi ñawpaqta orasaq, chanta tukusun. Predica tukusqamanta 3 oraychis.